Чӑваш Ен музыки «Тӑванлӑх сӑпки» ятпа Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче вӗренӳ форумӗ иртрӗ. Илемлӗ уявра вӗрентекенсемпе Александр Осипов корреспондент тӗл пулчӗ. Вӗренӳпе ҫыхӑннӑ уявсемпе пухусем ирттересси институтра тахҫанах ырӑ йӑла пулса тӑнӑ. Хальхинче музыкӑпа кӑсӑкланакансем кунта тӗрлӗ ҫӗртен пухӑннӑ, Шупашкартан кӑна мар, республика районӗсенчен те. Форума Светлана Макарова музыковед уҫрӗ. Кӑҫал республикӑра виҫӗ чаплӑ композитор юбилейӗсене уявлаҫҫӗ. Федор Павловпа Степан Максимов чӑвашсен профессиллӗ музыкине пуҫарса яраканӗсем ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине тата Раҫҫейӗпе паллӑ композитор Виктор Ходяшев 100 ҫул тултарнине. Институтри форум та вӗсен ячӗпе иртрӗ. Шупашкарти юристсен классика муниципалитет капелли Надежда Гайбуровӑпа Валентина Архипова пианистсем, культура институчӗпе университетӑн пӗрлештернӗ хорӗ, вокал класӗнче вӗренекен студентсем асӑннӑ композиторсен юррисемпе хайлавӗсене янратрӗҫ. Тухса калаҫакансем чӑваш музыкипе ун чаплӑ авторӗсем ҫинчен сӑмах пуҫарчӗҫ. Нумайӑшӗ тӑван кӗвӗ пӗлӗвне халӑхра ытларах сарас енӗпе ҫӗнӗ мелсем тупмаллине палӑртрӗҫ. Культура министрӗн ҫумӗ Вячеслав Оринов Федор Павлов пьесисене лартнӑ мелсем пирки калаҫрӗ. Тахҫан вӑл хӑй те ялтах спектакльте Ҫтаппан сӑнарне калӑпланӑ. Вокал кафедрин профессорӗ Алевтина Зинкина хӑйсем пуҫарса янӑ «Шуҫӑм» конкурс мӗнлерех вӑй илсе пыни ҫинчен пӗлтерчӗ. Юристсемпе пианистсен, халӑх инструменчӗсемпе калакансен тупӑшӑвӗ республикӑмӑрта аталансах пырать. Кӑҫал ӑна институт сцени ҫинче тӑваттӑмӗш хут ирттереҫҫӗ. Форум йӗркинче тӗрлӗ уявпа вӗренӳсене, тӗлпулусене Шупашкарта кӑна мар, Канашпа Вӑрнарта, Улатӑрта ирттерме палӑртнӑ терӗ вӑл. Чӑваш культурине, искусствине хавхалантарса ярать. Вӑл ачасене вӗрентет. Пӗчӗк, пӗчӗкрен вӑл пирӗн форум музыкально-образовательный ятлӑ. Эпир пӗтӗм ачасене ҫапла хамӑр пата чӗнсе, хамӑр вӗсем патне ҫӳресе вот ҫапла тӑватпӑр, мӗн вӗрентетпӗр. И пирӗн мӗнле пирӗн туйӑм эпир тумасан кам тумалла тетпӗр. Степан Максимовпа Федор Павлов чӑвашсен чи паллӑ фольклорисчӗсем. Вӗсем пухса ҫырса хӑварнӑ юрӑсене музыка училищин фольклор уйрӑмӗнче вӗренекен студентсем шӑрантарчӗҫ. Михаил Кондратьев музыка тӗпчевҫи пысӑк доклад турӗ. Хӑйӗн сӑмахӗнче пухӑннисене вӗсен шутӗнче студентсемпе шкул ачисем сахал мар, чӑваш ӳнерӗпе культурин тасалӑхне, тӗрӗслӗхне тытса пыма чӗнсе каларӗ. Тӗнче ӳнерӗнчи ҫитӗнӳсем пирӗн пысӑках мар, хамӑр пуянлӑхпа мухтанмастпӑр эпир. Шел пулин те, пирӗн хушӑра туманнине тунӑ, ҫуккине пур тесе калакансем тупӑнсах пыраҫҫӗ, терӗ искусствоведени докторӗ Михаил Кондратьев. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Никита Углев.